batuk pilek, berdahak, lagi promil, haid nggak lancar. Coba racikan herbal ini deh Uma. Insya Allah bantu atasi 3 masalah sekaligus. Bahannya sebagai berikut. Jahe, penghangat dan anti-inflamasi. Kunyit, pelancar haid dan antioksidan. Kencur, redakan, batuk dan masuk angin. Sereh, luruhkan lendir dan segarkan tubuh. Jeruk nipis atau lemon, tingkatkan imun dan bersihkan lendir. Madu murni, nutrisi dan antibakteri. Untuk cara membuatnya sebagai berikut. Yang pertama, iris-iris kunyit, jahe, sereh, kencur, juga lemon atau jeruk nipis. Kedua, siapkan gelas, masukkan kunyit, jahe, sereh dan kencur, seduh dengan air panas. Beri sedikit perasan jeruk nipis atau lemon. Tambahkan madu agar semakin nikmat. Untuk madunya Ana pakai madu murni multiflora dari Best Honey. Manisnya pas, enggak bikin enak dan enak. Yang mau order bisa banget hubungi Ana. Minum selagi hangat ya, jangan tunggu dingin Uma. Aman dikonsumsi rutin untuk ikhtiar promil dan memperbaiki siklus haid. Ini bukan obat instan ya Uma, tapi ikhtiar alami. Konsisten minum dan rasakan manfaatnya. Semoga bermanfaat. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.